Were gulame, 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 gulame. Lêlê gulê heyra wa dirabe çavê de reşo belege bejna de ziravê ji tayê rihanê welê ji têla ketê ye. Heyra wele gava çavê me bi çavê bele bejna zira dibû kezeba wa mi şewidî wîlê dilêm ketê ye. Ez ê li bejno bal û tîp û tim têl û girêdana de dinêrim fenanî horiya wa vê cenetê ye. Menê ra mîsanege li xal û xedê gerdena zer kerem ke ji min ra şîrîntir bo ji şîr û şege wile ji şerbetê ye. Gelî hevalo gina ji we ra son bixwim tu cara tema vê ra mîsanê. Ji binê zimanê min dernayê hetanê roja walê qiyametê ye. Were gulame ye, we gulame, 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 gulame ye, we. Axê gulame, gulame, we gulame, gulame, gulê. Ehmed, îro qey îş tune? Can xesm mîne ke Xwedê mezin e. Îro pere qezenc neke bavê min li min dixe. Netirse, netirse, bavê te li te naxe. Tu qey bavê min nas nakî? Çima bavê te pir pîs e. Diya min mir, bavê min mi ra xirab daranmiş dibe. Na lo! Wextê ez nexebitim, pere nebe malê, bavê min li min dixe. Dixwaze ji te re verime malê. Na Ehmed, tune ez tenê erim malê. Samî kesê min jî tune ye. Çima? Wextê diya min mir, bavê min zewicî. Ê? Bavê min diya min nexwestina wê tene derva. Tu li ku dibînî? Tendurlixî de dibînim. Qedera me eynî ye. Tu qey çû mektebê? Bavê min min qe neşand mektebê. Ez pêşî diçûm. Ji min re bêje qe mekteb çawa ye? Baş e, wextê bavê min zewicî, ez qet neçûme mektebê. Xwezî ez biçima. Samî, te çima madê xwe kiriye? Qe babo. No nebê te dîsa îro pere naniye. Babo, wela ez heta êvarê bekle kir, îş tune bû. Te qe îro pere nanî? Babo, wela îş tune bû. Kuro law, ji her kesî re îş heye, ji te re tune. Wextê îş hebe ez qe pere naynim. Kuro law, dereva neke. Babo, wela ez dereva nakim. Demekî îş tune, he, ji te re nan jî tune îro. Babo, wele tune bû. Ez te temîz bikutim tu bibîne. Ay. Tamam babo, li min nexe, ez sibê tînim. Hadi, laf, laf, hele vazê, sen sibê çalış. Kuro hûn vala ne? Apo, ez boş nînim, hevalê me boş e. Ehmed, tu ere îş. Na, tu ere. Temam. Ahmet, tu çima neçû îş? Ümit Samî pir gune ye. Çima gune ye? Samî pere qezenc neke, bavê li vî dixe. Na ya? He, he. Kuro tu hela razî. Kuro ra dereng e ra. Tamam babo, rabûm. Înca diya temirî hep tava ketme belay. Tamam babo. Rabe here pere weyne. Babo wele ez terim îş. Kuro law îro yere tu pere zaf weyne ya. Tamam baba, ez ê pere qezenc kim. Kuro law rabe here bixebite, wextê kirê hat. Babo, kîrya xanê ez bidim. Kuro law îcar kîrya xanî kî dide? Babo, tu jî bixebite. Kuro law tu qarşî bavê xwe tê îcar. Baba, ez qarşî te nayim. Lê ev ya çi ye? Baba, tu jî bixebitî, em ê kîrya xanê bidin. Kuro law tu yî bixebitî kîrya xanî bidî. Tamam babo. De heve bixebite, hadi. Şuşekî çay bixwim herim. Zuqum bixwe, heve. Ehmed, îro parotekî qazanc kirme. Em çawa kin, îro îş tune. Em herin erebe kasa vala kin. Tu were, ez nayim. Ez gere pere qezenc kim. Tu pere qezenc nekî, bavê te li te dixe. Were ez û tu herin. Tu were, ez nayim. Tamam. Samî bekle ke îş tê. Tamam, were. Ez jî wala kim. Kuro her ne îşê xwe, hevalê we çine mektebê. Ez naçim mektebê. Tu çima naçî mektebê? Bavê min neşand. Çima neşand? Bavê min got here pere qezenc ke. Çima diya te tune? Na, diya min miriye. Kuro heta tu diziyê dikî were bixebite. Heta ku diziyê bikim, ez ê kase bikişînim. Navê te çi ye? Navê min Samî ye. Samî, helal vê, were bixebite. Samî, êvar bû, çiqas pere qezenc kirî? Îro şeş panot qezenc kirme. Şeş panot? Erê. Pere te hindik nîne, bavê te li te naxe? Nizanim, belkî hêrs dibe. Bavê te hêrs dibe, ez pere xwe bidime te. Na, ez perê te nastînim. Ha perî anê bistîne. Ez vî perê heq nekirime nastînim. Bistîn, tişt nabe. Na, nastînim. Baba, em herin okê bileyzin qurbo. Elî, wele perê mi tune, em herin okê bileyzin. Hesen, ji te re Samî qet pere nayne? Car heye pere tîne, car heye nayne yanî. Hesen, tu qet Samî re heqsizî nakî? Ez naxebitim, bira ew bixebite bîne. Ya wî miriye, tu wî qet neşandiye mektebê? Ya mekteba çi, halê çi lo? Hesen, tu Samî pir ezmîş dikî. Elî, bira Samî pere nîne, em herin ji xwe re okê bilîzin. Apê Elî, ti xêr hatî. Xwedê te bihêlê. Aha, Samî jî hat. Samî, te qe pere anî? Baba, 5 panot anî. Bila te 5 panot anî? Baba, wele ev qas e. Bila tu wan pera dixwî çi dikî? Baba, ez naxwim. Hesen, nexeyde, belkî îş tune. Bila eva têra heqê çayê min nake. Baba, wele ev qas e. Hesen, rabe em herin okê bileyzin. Bana bir parça ekmek versene. Coşkun de. Ben Kürtçe bilmiyorum. Sen Kürtçe bilmiyor musun? Yok, ben Kürtçe bilmiyorum. Ehmed, viya kurmancî nizane, viya ji ku derê tê? Em ê hîn bibin. Sen üşümüşsün, gel ısın. Bipirse li ku hatiye? Nereden geliyorsun? Yetiştirme yurdundan kaçtım. Senin adın nedir? Adım Onur. Neden yetiştirme yurdunda kalıyorsun? Annem babam trafik kazası geçirdi. Ehmed, viya çi dibêje? Dibe yetiştirme yurduna ravîme. Onur, benim de hiç kimsem yok. Peki nerede kalıyorsun? Tandırlıkta kalıyorum. Beni de yanınıza alır mısınız? Olur, sen de gel yanımıza. Ehmed, viya çi dibêje? Kesî wî tune ye. Bira were cem me. Onur, biz olduk üç arkadaş. Onur, bizim kalacak yerimiz burası. Ahmet, hep burada mı kalacağız? Evet, burada kalıyoruz. Hava çok soğuk, istersen gidebilirsin. Benim gidecek bir yerim yok ki. O zaman bizimle kal. Tamam, sizinle kalayım. Ehmed, viya çi dibêje? Dibêje ez bira dibînim. Ehmed, ez tirkî nizanim, mi hîn ke. Ez jî te tirkî hîn ke. Sami hiç mi Türkçe bilmiyor? Yok, o da Türkçe bilmiyor. Ona Türkçe öğretmemi istiyor. O zaman bana da Kürtçeyi öğret. Onur, sana Kürtçe öğreteceğim, Sami'ye de Türkçe öğreteceğim. Tamam, bize öğret. Sana da bir araba buluruz, ben, sen, Sami çalışırız. İyi vallah, ben de para kazanacağım. Sami, tu here, bavê te te dixe. Tamam, ez terim. Ehmed, mi ji Onur re erebe anî. Erebe awiya ye? Erê, awiya ye. Onur, Sami sana bu arabayı getirmiş. Bana mı getirmiş bu arabayı? Evet, sana getirmiş. O zaman ben de sizinle çalışacağım. Onur, aramıza hoş geldin. Hoş bulduk. Biz bu arabalardan sebze taşıyoruz. Ben de sebze taşırım. Biz hırsızlık yapmıyoruz. Zaten ben de hırsızlıktan nefret ediyorum. Yurtta öğretmenimiz bize hırsızlığın pis bir şey olduğunu söylerdi. Hûn çi dibêjin, mi ra jî bêjin. Ez ji te re tirkî dikim. Te ji Onur re got çi? Min got em sebze dikişînin. Oğlum, siz boş musunuz? Boşuz amca. Em vî îşî bidine Onur. Tamam bira, Onur here. Onur, işin hayırlı olsun. Ben mi gideceğim? Evet, sen gideceksin. Hadi amca, gidelim. Gel gidelim hadi. Guneh e, ev jî bira bixebite. Onur jî kesê wî tune ye. Ev ya kurmancî nizane. Tu tirkî nizanî, ev jî kurmancî nizane. Ê? Ez ji te re tirkî hîn kim, ê wî jî kurmancî hîn dikim. Ehmed, êvar hat, me çiqa pere qezenc kir? 7 panot qezenc kirîme, tu çiqa pere qezenc kirî? Ez 5 panot qezenc kirîme. Onur, sen ne kadar para kazandın? 10 lira kazandım ama hep işlerinizi siz bana verdiniz. Sen artık bizim arkadaşımızsın. Ahmet, bundan sonra ben, sen, Sami beraber yiyeceğiz, beraber içeceğiz. Ehmed, Onur çi dibêje? Dibêje em hevalê hev in. Onur, tu hevalê me yî. Ahmet, Sami bana ne diyor? Diyor ki sen bizim arkadaşımızsın. Ya Ahmet, bana Kürtçeyi öğretsene, bu Sami'nin ne dediğini bileyim. Tamam, sana Kürtçe öğreteceğim, ona da Türkçe öğreteceğim. Bak ne güzel bir şey. Perê me qezenc kirine, em bidine Onur. Ez bide, tu nede, bavê te hêrs dibe. Na, na, ez jî didim. Tamam, em bidinê. Al Onur, bunlar senin. Yok, bu sizin kazandığınız para, ben bunu alamam. Yok, yok, sen bu paraları al. Yok, bu sizin hakkınız, benim hakkım değil, alamam bunu. Bigire, bigire. Tamam, o zaman alırım. Loşka va be. Çi bûye babo? Tu law tu îro nexebitî? Ez xebitîm. Tu law ka pere? Babo wele perê min dizîne. Tu law çawa dizîne? Babo wele nizanim. Tu law perê te çawa dizîne? Perê te çawa dizîne? Qey ca, çawa dizîne? Te perê xwe da Merfê başxe, he? Babo wele ez perê xwe nadime kesî. Tu law bêje te perê xwe daye kê, te dikujim ha. Babo li min nexe. Tu law te perê xwe çel kir? Babo min ji te re got dizîn. Tu law direwa neke. Tamam babo li min nexe, ez te re rastê dibêjim. Te çawa kir ji min re bêje. Hevalê min feqîr bû, min da wî. Te çi kir, çi kir, perê xwe da hevalê xwe? E babo. Tu law perê min em birçî dimînin, tu dibî didî xelkê, he? He? Tu wî perê neynî sibê neyî mala. Tamam babo, ez sibê tînim. Dewa keve. Hûn hatin, îro qet siftan nekirme. Qismet e, min bekle kir. Îro ez gere pere qezenc kim. Xwedê mezin e. Qey îro halê îş tune. Dibe, dibe. Werin em herin jêr komir bikişînin. Tamam, em herin. Onur, bugün halda iş yok. Peki ne yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Çalışacağız tabii. Hırsızlık kötü bir şeydir. Acımızdan ölsek de yapmayız. Hadi beraber gidip aşağıda kömür taşıyalım. Hadi gidelim. Arabaları bir yere koyup hadi gidelim. Apo, qey îş tune bixebtin? Îş heye, hûn ê bixebtin. Çi îş heye em ê bikin. Kuro tobê kömürê ji we giran tê, dikarin bixebtin? Apo, em dikarin. Kuro wan tobê kömüra ji we hêlin deyne la. Tamam apo, em ê bikişînin. Tamam, herin bikişînin. Kuro parêkî zû bikin. Çocuklar, biraz kömürüm var, arabaya yükleyin. Tamam abi. Hadi gelin. Kuro bînin. We xilas kir? Tamam apo, me xilas kir. Tamam, ha ji we re perê we. Samî, te îro çiqas pere anî? Baba, ez 10 panot anîm. Ew perê te da hevalê xwe te anî? Na, min nestan. Law te çima nestan? Baba, wele min nestan. Rabe em herin ba wî hevalê te. Babo, na, em neçin. Kuro çima? Babo, kesî wan tune. Hema îşê xwe. Kuro werin hingî sêve em berine dikanê, çilayê xalê xwe. Xalo, em her du jî werin. Erê, erê, hûn her du jî werin, çilayê xalo. Kuro haydê, dereng e. Tamam apo, têm. Kuro law tu çi zû westiyay? Apo, ez cemidî me. Ez pere dime te, were qurba were. Tamam apo, em hatî. Kuro werin ez perê we bidime we. Onur, gel sana Kürtçe öğreteyim. Tamam, Sami'ye de Türkçeyi öğretiriz. O zaman hepimiz rahatlıkça konuşuruz. Haydi başlayalım. Bak bu tandırın içindeki ateş. Kürtçesi agir. Ateş agir demek mi? Bak bu ekmek. Yani nan. Ekmek nan mı demek? Bu göz, yani çaw. Göz çaw mu? Evet, çawdır. Bu da burun. Burun da bozdur. Bu poz mu demektir? Bak, bu dudak, yani lev demektir. Bu da lev mi? Bak, bu lastik. Kürtçesi de lastiktir. Yani Türkçede olduğu gibi Kürtçede de yine lastik demek midir? Evet, lastiktir. Bu çorap. Yani gore. Çorap gore midir? Evet, goredir. E'si bugünlük bu kadar. Fexrî, va erebecî ana nayê em îş bikin, em çawa bikin? Em çawa kim, me îro rûyê wan da siftah nekiriye. Em ji wan re bêjin bira êdî neyên vira. Tamam, em herin cem wan. Kuro, hûn vira pir dixebitin, ji vira herin. Çima? Çawa çima law? Çi bîye, çi bîye? Kuro law, hûn erzan terin, kes me nabe îş. Ahmet, bunlar ne diyorlar? Bize diyor ki burada çalışmayın. Yok ya, onların yeri midir sanki? Bak hele bak, onlar eksikti, bir de sen geldin buraya. Bunlar benim arkadaşlarım. Bak hele bak bacaksız, sen de başımıza bela oldun. Ulan sen Türksen, bunlar Kürttü, nece arkadaşsınız? Türkü Kürdü yoktur abi, hepimiz arkadaşız. Bak hele bak, bunlar çok büyük konuşuyorlar ya. Abi, ben büyük konuşmuyorum, sonuçta hepimiz insanız. Ahmet, ez gazî bavê xwe bikim. Kuro law, gazî kî dikî bike. Hûn qarişê me bibin, em ê polîsa gaz bikin. Law tamam, her îşê xwe. Dayê, ez êdî nikarim bixebitim. Ez birçî dimînim. Kesê min tune. Bavê min min ra xirab davranmiş dibe. Min neşand mektebê. Qe nayê malê. Mal da ditirsim. Wextê ez pere neynim malê, min lê dixe. Dibêje hingî ya diya te miriye. Tu bûyî bela serê min. Dayê, tu çima mirî? Tu li me tenê hişt. Hînga tu mirî, bavê min heyatê min mehf kiriye. Te min yêtim hiştiye. Kuro, hûn bisekinin. Îş heye. Erê, erê, îş heye, îş. Çi îş e? Îro şinda perê xwe qazanc kin, hemû didin min, tamam? Çima, xerac distînî? Kuro law, zêde micule min, perê xwe bidin hadê. Ahmet, bu adam ne diyor? Onur, bizden haraç istiyorlar. Yok ya, biz de gideriz polis çağırırız. Oo, senin dilin çok uzamış. Bunlar benim arkadaşlarım, sen bizden kuruş bile alamazsın. Hadi îşka, hûn pere didin ya nadin? Tamam, em ê ji te ra pere bînin. Ahmet, em ê birevin. Samê, rabe şişek çay weyne. Tamam babo. Hinekî nan jî bîne were. Ez rabim bînim. delalî. Lê lê qîzê dînê mi got tu ji gavê din nasekinî li ber derî lê li ser pirsî. Lê zalimê nizanin tu qe ji Xwedayê xwe natirsî. Malxirabê ez ê ji bona te nexweş im. Çima tu nayê li kêleka min rûnanê li halê min napirsî. Ax were yar yar were yar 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 yar. Yar were yar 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 tu delalî. Keşke digo lalo lawiko ez bi qurban wele ez ê ji te re fenanî lê ez ê rê xwe werseyim. Kuro wele dilê mi ez ê werim li kêleka te rûnêm li halê te bipewerseyim. Lawê bexto gilî gazin û lama Ula başka tiştê xwarinê tune? Ez ê ji diya xwe newêrim ji bavê xwe. Babo wele tiştek tune. Ula çawa tiştek tune? Babo wele tiştek tune. Kuro tu naxebitî pere naynî lema li mal de tiştek tune. Ez çawa kim îş tune. Mijûl nebe, şima naxebitî îca dibê îş tune. Babo wele îşe be ez dixebitim. Te îro qe pere nanî? Na min nanî. Te pere nanî nan jî tune. Rabe ji te re nan tune, haydî. Qam û qidimê çokê min agir taqeta min e maye ez pê bimeye weşeyim. Hela mala xwe vêxel maşiqê malê dinya likê. Ez evdalê Xwedê maşiqê bejna zirav lê çavê rengê weşeyim. Ax were yar yar were yar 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 yar. Yar were yar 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 tu delalî. Dayê, dayê, dayê. Ehmed, mi do qe pere qezenc neke, bavê mi ra hêrs bû. Bavê te zaf pîs e. Pir li min dixe. İdare ke Sami, idare ke. Ahmet, Sami'nin babası mı ona hakaret ediyor? Evet Onur, babası ona kızıyor. Konuşmalarınızdan öyle anladım da. Eğer babası sürekli Sami'ye karışıyorsa gelsin yanımızda kalsın. Bizim yanımıza gelse babası da ona kızar. Ama böyle olmaz ki, bir şeyler yapmak gerekir. Bakarız çaresine. Sami, bavê te ji te hêrs be, cem me. Na, na, ez nayêm, bavê mi ra pir hêrs dibe. Tu zanî. Do mi ra pir hêrs bû. Ê? Bavê min êvarê nan neda min. Te serê sebekê nan xwar? Na, ez birçî hatim. Dixwazim ji te re nan bînim. Mi îro qe îş nekiriye. Tamam. Kuro vanane. E babo. Samî çi bûye? Kuro perê Samî wey jê Samî ye. Babo ez dame. Kuro tu hişk e. Wila we perê wî jê standiye. Me perê wî standiye. Amca sen Sami'yi vurma, biz sana daha fazlasını veririz. Lan siz nasıl alırsınız onun parasını? Babo qarşê wan nebe, mi da wana. Wila ka bide wan pera. Amca ne olur vurma, biz sana daha fazlasını veririz. Babo li wana nexe. Lê nexe, lê nexe. Lê nexe, lê nexe. Lê nexe. Babo li wana nexe. Bide wan perê. Bide la wî perê. Babo li wana nexe. Bide la wî perê. Bide wî perê. Babo li wana nexe. Babo li wana nexe, babo. Babo li wana nexe, babo. Babo li wana nexe, babo. Vurma, vurma, sana para. Sami, seni kurtaracağız. Sami, êdî te xilas kir. Onur! Ahmet! Ahmet, arkadaşımız açtır, aç. Delalo, delalo, qurban mi go min ê wîro ji te ra lê delal kiriye. Lê lê mal xirabê min ê ji xwe ra bi şîr û şeke wela xwedî kiriye. Heyra wele min ê bi ramîsanê cotê ezer mi mikalê mezin kiriye. Ahmet, ez birçî me. Onur, ka Samî ekmek getir. Fena teyrê perê wişikya ve fena însaneke wela bira mirîye. Ax delalo, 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 delalo. Wi delalo, delalo, lo tu delalî kuro. Ruşka da balca weynin. Bego min û diyarê wela şa beratê. Ama siz burada kalın, ben çarşıya gideyim geleyim. Hayırdır, niye gidiyorsun? Benim biraz işim var, gideyim geleyim. Ahmet, onu çi dibêje? Dibêje terim çarşî. Çima tere? Nizanim, ji me nabêje. Bira here çarşî. Onur, sen git çarşıya. Tamam, ben acele gidip geliyorum. Amca, acele bana bir paket döner yap. Tamam yeğenim. Hacı Usta, bir döner paket yap. Tamam. Abi, kaç lira? 5 lira canım. Amca, vallahi 1 liram var. Oğlum, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Amca, vallahi başka param yok. Yok, yok, olmaz. Amca, vallahi kendim için almıyorum. Peki kimin için alıyorsun? Arkadaşım açlıktan düştü, bayıldı, ona götürüyorum. Tamam oğlum, al götür. Sağ ol amca. Hêsirê min û delalê dilê min rabûbûn. Fenanî avê kanî çema ji xwe re lê bûn lê miştê. Maleke da miriyê axê goristana. Rabûn ji derdê min û delalê dilê min ra mezelê xwe xira kire ji xwe re li ber kêlikê wela xwe roniştê. Ez te ra som bixwim tu cara ji bîr nakim derdê çavê belek bejna zirav hetanî cadê. Minê nazikê nazenî li ser teme. Al size yemek. Onur, nedir bu? Size döner getirdim. Onur, sen nereden getirdin bunu? Ya siz boş verin nereden getirdiğimi, siz yiyin. Ehmed, ya ji ku aniye? Nizanim. Hela bipirse li ku aniye. Onur, sende para yoktu, sen nereden getirdin bunu? Biraz param vardı. Çalmadın değil? Ya vallahi çalmadım. Ehmed, Onur çi dibêje? Bi peretî aniye. Perê wî tune bû. Tişna be, tu bixwe. Ya dizê kiribe ez naxwim. Tu bixwe, bixwe. Hûn jî werin bixwin. Em têne, tu bixwe. Tu jî Onur jî nexwin, ez jî naxwim. Onur, gel beraber yemek yiyelim. Ya siz yiyin, benim karnım aç değil. Ya gel beraber yiyelim. O zaman da gelin gidelim bir köşede yiyelim. Delalo, delalo, qurban go min û diyarê şa berhatê lê li zozana. Hela wele çavê delalika dilê min fenanî stêrkê welê li asîmana. Tu bala xwe bide codê zerme mike dîlbera dilê min fenanî şema mokê welê li bostana. Delaliya dilê min sala wîsal kedî destê ko dişin dolekî xirabî nemerdî mêrê xirab. Fenanî xezalekî birîna ji xwe re bikeve destê wela nêçîrvana. Ez te ra som bixwim tu cara ji bîr nakim derdê çavê belek bejna zirav. Heta serê min danêne qebra reş û tarî axê welê goristana. Ax delalo, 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 delalo. Wî delalo, delalo, wela tu delalî kuro. Ji we re çay çêkim. Onur, Sami bize çay yapsın mı? Yapsın, yapsın, içelim. Tamam, ji me re çay deyne. Tamam. Onur, sana Kürtçe öğreteceğim, Sami'ye Türkçe öğreteceğim. Sami, ji te Tirkî hîn kim. Tamam, mi hîn ke. Aviya kepçî, Tirkî qaşiq dibêjin. Aviya kepçî ya, Tirkî jî qaşiq dibêjin. Ahmet, kaşık kepçe midir? Evet, kaşık kepçe demektir. Bak bu şeker, Kürtçe şekir demektir. Ahmet, şeker şekir midir? Evet, doğru. Şekir Tirkî şeker dibêjin. Aynı ye. Bak bu çay. Kürtçede, Türkçede çay demektir. Kürtçede de Türkçede de aynı mıdır çay? Evet, aynıdır. Tirkî Kurmancî çay e. Aynı ye. Sami, ev şuşe ye. Tirkî bardak dibêjin. Ahmet, bardak şuşe midir? Doğrudur. Ahmet, îşev êdî bes e. Tamam. Ahmet, biz çayımızı içelim gidelim. Tamam, çayımızı içelim gidelim. Em çayê xwe bixwin em herin. Neçin, îşev vira rakevin. Na, bavê te hêrs dibe. Na, na, hêrs nabe. Onur, Sami diyor bu gece burada yatın. Yok, yatmayalım, babası ona kızar. Ben de ona söyledim. Ee? Diyor ki layı burada yatın. Tamam o zaman. Rabe em ciya daynin. Onur, kalk yatakları serelim. Haydi kalkalım o zaman. Oh, Onur, burası ne kadar rahat. Dandunlukta yata yata öldük. He vallahi ya, keyfimiz keyf. Ahmet, Onur çi dibêje? Dibêje cihê me pir xweş e. O çika tu li vana mêze ke, tu dibê qey otela bavê wan e ha. Baba, ben otela bavê wan e, otela wazenî ha. Tamam, me nexwe, em terin. Rabin herin, hadi. Onur, Onur, kalk. Sami, Sami, rabe. Rabin ji mal derkevin, haydi. Tamam amca, bizi vurma, biz gidiyoruz. Samî law, îja lawikekî Tirk aniye. Baw, qarşê wan nebe, ew hevalê min in. Law çi şima heye li mala me? Ne tu bî ne hevalê te be. Babo, tu Xwedê wana nexe. Law derkevin ji mala me, derkevin. Hadi. Apo, tu Xwedê Samî nexe. Kurban olayım amca, vurma, biz gideriz. Çıkın gidin ulan, hepinizi öldürürüm ha. Apo, lê me nexe, em terin. Kalkın gidin lan. Hadi evinize. Hadi bakayım. Tu vana mînî ma jî vira, naynim tu jî werî ma. Tu bî bela serê min ya. Kula ez ê te son son ez ê te kujim ha. Ama hele bir dur ya. Niye? Ya Sami'nin babası vuruyorsa? Yok yok, daha dövmez. Ya Ahmet, Sami'nin babası ne kadar kötü. Ya ben sana demiştim. Keşke orada kalmasaydık. Sami'ye yazık oldu. Gidelim bakalım, belki Sami'yi dövüyor. Yok yok, dövmez. Ahmet, gel gidelim bakalım, dövüyorsa geri gelelim. Ya dövüyorsa ne yapalım? Bizim canımız Sami'nin canından daha mı tatlıdır? Gidelim, bizi de dövsün. Haklısın sen. Ahmet, o bizim arkadaşımız, hiç olmazsa yalnız bırakmayalım. Tamam o zaman, hadi gidelim bakalım. Gidelim bakalım, eğer dövüyorsa polis çağıralım. Tamam. Hadi gidelim. Tamam işte, hadi gidelim, babası onu dövüyor. Haydi gidelim o zaman. Onur, Sami gelmedi, merak ettim. Doğru vallah, ben de merak ettim. İstersen gidelim bakalım. Biraz daha bekleyelim bakalım, gelmezse gidelim. Tamam, bekleyelim biraz. Aha vallah geldi. Sami, tu li ku mayî? Ez va hatim. Sami, geldin mi? Va hatim. Sami, eger bavê te li te dixe, were ba me. Na, ez nayêm cem we. Em te meraq dikin. Ez serê we naxwim belayê. Em hevalê hev in. Ez niha nayêm. Onur kurmancî zane êdî. Sami, ben Kürtçeyi anlıyorum. Tek tek konuşabiliyorum artık. Hı hı, ez jî êdî tirkî zanim. Sami, haydi ya, moralini yiyorsun ya. Sana Kürtçe konuşayım biraz. Cam üzülme. Ez te pir hez dikim. Wî Ehmed, Onur kurmancî dizane. Erê walla va zane. Sami, haydi o zaman sen de Türkçe'ye konuş. Ez? Hı? Onur, ben seni çok seviyorum. Bak işte bu kadar, bu ne güzel. Tamam işte ya, gülelim biraz, moralimiz yerine gelsin. Samî, te îro pere anî? Anî babo. Lo te çiqas anî? Heft panot. Lo la ew perê te anî têra qehwa min ake. Babo wele ew qas e. Lo la te perê xwe da wî hevalê xwe? Babo li min nexe, wele hîç tune. Lo la tu çima naxebitî? Babo wele tune. Îcar fotoğrafê diya xwe jî mêze dike ha. Ez fotoğrafê diya te biqelişim tu bibîne. Babo neqelişîne. Babo min bikuje, fotoğrafê diya min neqelişîne. Se ez çawa biqelişînim? Babo, tu çima fotoğrafê diya min qelîşand? Kuro law, mi çawa diya te kuj, ez ê te jî bikujim. Kuro law, nigê mi berde. Dayê. Hop, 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 hop. Dayê. Hop. Dayê. Baba, hop, hop. Diya min te kuşte. Tu rehet nesekine, ez te jî kujim. Ez rehet disekinim. Mijûl nebe, ez ê te bikujim ha. Te min zû da kuştiye. Mijûl nebe. Min jî bikuje, ez herim cem diya xwe. Baba, hela rûyê xwe bişo. Ti qe meraq neke. Ez ê rûyê xwe bişom, bişom. Ehmed û Onur îro natin, wana li ku mane? Ez herim binêrim. Ahmet! Onur, Ahmet a çi bûye? Sami, Ahmet çok hastadır. Ahmet, ji te ra çi bûye? Sami, ez zaf nexweş im. Sami, Ahmet'i doktora götürelim. Em ê herin doktor. Na, na, tişt nabe. Tişt dibe, dibe. Onur, bana bir şey olsa Sami'ye iyi bak. Ahmet, sen iyisin, sana bir şey olmaz. Sami de bizim kardeşimizdir. Ben çok hastayım, bu gece soğuktan üşüttüm. Yok, yok, sen çok iyisin. Onur, benim içim yanıyor. Hadi seni kalk doktora götürelim Ahmet. Yok, yok, ben iyiyim. Sami, sende para var mı? Cem min qe pere tune. Sami, bir yerden para bulmak lazım. Onur, tu bekle ke ez têm. Kuro, tu çi dikî? Qe babo. Kuro, nebe te cêba min pere derxist. Babo, hevalê min pir nexweş e. Wî dibime doktor. Kuro law, perê me heye em bidine pîçê xelkê? Babo, qurbana te bide. Kuro law, hema bixebite. Onur, bana bir şey olsa Sami'ye iyi bak. Ahmet, öyle konuşma, sana bir şey olmayacak. Kim bize daha Türkçeyi, Kürtçe öğretecek? Sen artık Kürtçeyi, Sami de Türkçeyi iyi anlıyor. Ama seni de Sami'yi de çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Onur, hakkınızı helal edin. Ahmet öldü! Ahmet! Onur, Ehmed, çi bû? Samî Ahmet öldü. Ehmed, Ehmed, Ehmed. Ahmed, em ê hişt tu ku de çû? Em ê bê te çawa kin? Onur, em çawa kin? Bizim arkadaşımız bu gece soğuktan öldü. Xwedê, ya çi qeder e? Xwedê, îşta pistir kesê me tune. Onur hevalê me çû. Samî, Samî, Samî. Onur, Onur, Onur. Onur, Ahmet gitti, biz yalnız kaldık. Evet, yalnız kaldık. Arkadaşımın biri gitti ama şu anda birisi yanımda. Ne yapalım Sami? Ne yapalım, kader böyle, yine çalışmaya devam edeceğiz. Arkadaşım gitti, artık ben tendurlukta yalnız kalacağım. Sen yalnız değilsin, ben varım yanında. Senin başında baban var, benim başımda kimse yok. Yok, belki ben de yanına gelirim. Niye? Onur, biliyor musun? Neyi? Annemi babam öldürmüş. Yapma ya. Evet, doğru söylüyorum. Sami, sana kim dedi? Babam söyledi. Yapma be Sami. Doğrudur, doğru. Sami, sen kendine dikkat et. Onur, çok korkuyorum. Korkma Sami, korkma. Bir gün beni de öldürecek diye çok korkuyorum. Sami, korkma, korkma, ben senin yanındayım. Tamam, tamam. Te îroy pere neda min. Ê, îja çi bîye? Hevalê min mir. Çima mir? Tendurlixê de serma mirin. Mi ji te ra negot neçe ba wan? Babo, wana pir baş in. Mijûl nebe. Zehf baş bûn, ji xwe li mala xwe de bûn. Babo, kesê vana tune. Bavê wan, diya wan jî tune? Diya wî mir, bavê wî zewicî. Ê? Kesê lê mêze nekir. Hadê, hadê, ew jî tiştek na nedibû. Babo, wele rast dibêjim. Dila wan neke, rabe razê, sibê tane îş. Tamam babo. Onur, me îro qe îş nekir. Bira, canê me sax be. E, e, tu were bêje. Îro nebe sibe dibe. Onur, ez êdî bixmîş bûme. Em çawa bikin? Ez jî nizanim. Em baş ke îş bikin. Onur, ez bavê xwe tirsim. Netirse, netirse. Diya min kuştiye, ew ê min jî bikuje. Na, netirse, netirse. Ez canê xwe bêzmîş bûme. Samî, wer nebije. Sibê çawa dibe belî nîne. Na, na, düşünmüş nebe. Bavê min canê min pir sixmîş dike. Ê were, were cem min. Tamam, ez êvarê têm cem te. O, o, îro tu cem min. Bilo, bilo, ew lawo kuna çûye? Ew çiye ba wan hevalê xwe. Ez herim ba wan hevalê wî mêze kim tişka. Kuro tu li ku yî? Ez vira me. Kuro law tu çima nayî mal? Ez nayim êdî malê. Te go çi, te go çi? Te diya min kuştiye, ez nayim malê. Kuro law min çawa diya te kuşt, ez ê te jî bikujim. Tu yê min jî bikujî. Kuro law tu îja zehf mezin bî, ji min hesab pirs kî. Tu min re eziyet dikî, ez nayim. Kuro law ez te bikujim. Amca dokunma, benim arkadaşım. Sen de git işine, sen de git işine, sen de git işine. Sami kaç kurtul. Onur, sen de kaç kurtul. Onur! Ay Sami! Sami kaç kurtul ha? Sami kaç kurtul ha? Bize babo! Ula wî da ma çi dayne? Ney, ez ê te bikujim. Ula Sami wî silahî dayne, ez te zaf hes dikim. Tu ji min hes nakî. Ula dayne wî silahî. Te diya min kuştiye. Te hevalê min jî kuşt. Tu yê min jî bikujî. Ula tu baqil wisa neke. Te bir eziyeta min. Neyê, neyê, neyê. Aye. Ay îşte. Diya min çû. Bavê min jî çû. Her du hevalê min çû. Kesê min nema. Ez vê dinyayê teyê çawa kim? Ez tenê çi bikim wî dinyayê?